Vannoiya lhang kisam nunung pen, God's final message to the world. Vantil thum thupoh chungchang in ikihil uvin, tunia hi vantil anina thulhangsap pen hi in ikhel diu ahitai. Chule vantil nina thulhangsap pen hi part 1, part 2 a kahin hop khen kit ding ahi. Hichun hoitah keicha na ngai hiti uve. Ajeh chu ban neicha ihet lou uva ahile thil tamtah hi imat toh thei lou diu um ding ahin, gil tahtah thil kihil chen ding um ahin, hicho chu hetthei pen dinga ihung khel diu ahi a chu part nia kahin hop khen kit ahi. Hichun hoitah keichan phat na pe kit hitiuvin, lungsung kot hong kit hitiuvin, Pathen lhagao kithom kit hitiuvin, Pathen in het dinga lom eihetsah nom u hi ana hetchen teitei kit hitiuve ti hi ATM viewer jouse Pakai mina katepnau ahi e. Kaseisa bangin vantil thum thulhangsap hi Pathen in leiset chitin namtin paotin paotang jouse henga kouna nunung abol chu ahi kasopi teho. Hiche vantil thum thulhangsap hi najah a, nahenga ahung gin tah ahile, Pathen in mimal tah a kouna nununga eikouna ahitai ti hi ihetsoh kei dingu. Pathen gin a, Pathen loupina peh a, Pakai danthu banga athupeh nit a, Pathen thutanna phat a um hitauve itiuva, hitia chu limgeh cha hinkho iman phat u hitai ti hi kichen tah a Pathen in eihetsah nom u ahi. Hia chu leiset nopsahna, leiset boina ho le leiset a lhumdanna thei thil tamtah ho a hi iumdan uva, ilungthim u iveidan sah louna diuva hi Pathen thua ikibulphu diu ahi ti hi Pathen in eikounau ahi. Ajeh chu kasopi teho, imai uva hin gal lentah, Satan lhepna gal lentah umin ahi. Hichea hi Pathen thua dinglou jouse chu Satan in anop nop alo thei ding ahi. Hia chu tunia Pathen thu kikholtup ma, hethem a, kibulphu cha a, Pathen Lhagao Theng ahil them dinga kithom ho jouse hi, gal masanga galmanchah kisuhtup le, killhah masanga neh le chah kisuhtup ma, dangchah masanga twi kikholtup ho tobang hiding ahi. Achuti lou ahile, imai uva Diabol lhepna Satan in jat chom chom a bol thei chan ahin bol a, Pathen thu tilou a ikiven jouna diu umlou ahi. Hichu Pathen in ahet jeh a chu, vo kamite ho, kathu ngaiuvin lang, kikholchen tauvin lang, chuteng tahle nahinkho, nalhagao hinkho jouseu chu Pathen thua nung uvin, tia kichen tah a, oging tah a thu lhangsap ahin, asap maimai hilou, ging tah a lhangsap ahi. Very, very emergency ahi tina ahi hiche message hi. Hia chu kasopi teho, hitobang emergency message hi Pathen in tunia eiho henga eijahsah u ahitan, tuni hin lungtah gu po hitiuvin, chuteng tahle ilung u opkaisah po hitiuvin, Pakaiyin tonsot kipan thupha ihinna diu, chuteng tahle idamna diu, isochatna diu, ihuhhingna diuva, hiche thukin kino tah eijahsah diuva eipeh u ahi. Hetchen hitiuvin, Pathen anga kilhandoh soh kei jing hitiuvin, ahuhhingna phatchan kisan hitiuve ti chu avel vel a ikitepnau ahin ahi. Ipi le tuin vantil nina thulhangsap chu Pathen thua kon isimdoh hitiuvin, ipi thu kilhangsap ham, ipi ham eiho dinga kilhangsap chu, eiho het dinga poimo chu ipi hitam, Bible in ipi sei em sim hitiuve. Thuphon bung 14 chang 8. Chuin vantil anina achom khat ma anungnunga chun ache len, ajonthan huina jeh a alunghanna lengpi ju, chitin namtin le phungtin donsa, Babylon khopi chungnung tah chu achimtai, achimtai, atin ahi. Point ni hi asei ahin, hi tunia hi lengpi ju kiti pen hi isei nailou dingu. Babylon khopi chungnung achimtai kiti pen hi tunia hiche ini focus diu ahi. Babylon khopi kiti chu sot laipeh malaipeh a Pathen in agaosap ma kinungtundoh louhel kit dinga vutvai ni suai tan. Hia chu thuphon a Babylon khopi chungnung achimtai, achimtai kiti pen hi ivetna hile, Babylon khopi tahtah seina hitalou ding ahi ti kichen tah a Pathen in athua kona eihetsah u ahi. Hiche Babylon khopi chungnung achimtai kiti pen hi lhagao thudol le tahsan thudol a kihilna dinga vetsahna hung hitan, hiche hi spiritual Babylon, Babylon lhagao seina chu ahitai ti chu kichen tah a hetthei ahi. Hia chu Babylon lhagao hi ihetthem theina diuva, itobang ahi imuchetna diuva, gullui khanga Babylon lenggam loupi tah ana chimlhah dan chu inung vet u ngai ahi. Babylon lenggam kiti hi lenggam loupi tah le thupi tah ahi ti chu mi jousen hesoh kei u. Ancient world a dinga civilization sangpen, vannoi leiset pumpi chunga vainahom super power ana choi. Chuteng tahle lenggam thupi pen le loupi pen a ana kihe chu ahin. Chuteng tahle vanchung hen lang, leinoi hen lang, ipi dinmun hen lang, education system hijongle, chihna sangpen, khantouna sangpen ana neite chu ana hiuvin ahi. Chuteng tahle akhantou guh kiu hilouva, hiche Babylon lenggam loupi tah ana kihet dehsetna chu, hiche Seven Wonders of Ancient World lah a dinga ana kihe Hanging Garden kiti hi ana hi ahi. Hiche hi Nebuchadnezzar lengpa in ajinu Amytis dinga ana sahpeh ahi. Lunghel banna dinga. Ajeh chu Amytis lengnu hi tulai eiho modern world a dinga Iran gam khu ahin, hiche gam mi lah a kona khu hungdoh nungah melhoi tah chu ana hin. Babylon gam a hung jinei phat na hi, Babylon gamsung chu thingna louna ho tambeh lou ahin, gothe thu tobang ngan hi ahi. Hia chu ahung kondohna thinglhang gam, thingphung hoi, pahcha hoi, tui, vadung lonna hoi kiti ho chu alhangai jinga, lunghel jing ahi. Hia chu Nebuchadnezzar ajinu hi alungset behseh in, thomhao asa mama jingin. Hia chun ajinu lungmonna ding le alunghel banna ding tia, a technology sangpen ana manchah a, hiche Hanging Garden hi ana sempeh a, ajinu kipana, chuteng tahle alungsetna ana vetsah ahi. Nebuchadnezzar a kona hi, ijiteu, ahilouleh ilungset pen ho dinga token of love khat bol thei chan bolpeh hi loupi tah ahi dan jildoh thei ahi kasopite ho. Hia chu Nebuchadnezzar hi ivet dinga mi tamtah in leng gilou, ahilouleh phamo tah dan a gel ahi. Ahinla Nebuchadnezzar hi ivet na hile migun ahi sopite ho. Mi loupi leng ana hi ahi. Alhagao hinkho jong chu ivet na hile, michonse tah dan toh ana bah a, Pathen dou chungnung pen toh ana bah vanga, sopite ho, aphat chan a Pathen ana kisan ahi. Hia chu kakinep ahi. Vangam tengle Nebuchadnezzar jong imu diu ahi, vangam ikaina uva hile na. Hia chu Nebuchadnezzar in hitobang tah chu ajinu lunghel banna dinga hitobang Hanging Garden hi lungsunga kona lunggil tah a thilpeh chungnung pen khat a ana bolpeh jeh jeh a chu ancient world a dinga seven wonders ana jaopha hi chu. Hichu hi thil loupi tah ana hi ahi. Hitobang tah lenggam loupi tah chu ivet na hile BC 612 a kipat in 539 chan vai ana hom in, ahinla tu khanga kona inung sim a hile kum 2500 masang toh kitoh chat ti ding ham, ahilouleh valjep ti ding ham a chu Medo Persia te in hiche lenggam hi ana jo ahi. Cyrus lamkaina a. Hia chu Daniel lekhabu ho in sim teng tahleh, Cyrus in itobanga hiche lenggam hi ana jo ham ti jong hi kichen tah a detail a um soh kei ahi. Hiche ho jong ol ol a Pathen thu phat ihin peh jom peh uva ihin sim diu ahi. Ihet soh kei bang uva Daniel bung 4 na ho in sim a hile, Belshazzar lengpa phat laitah in Jerusalem a Nebuchadnezzar in Pathen maicham a dinga sana khon thengsen ahin pohdoh ho jouse chu ju donna ana mang tan ahi. Hitobang tah a jana party abol laitah a chu banga Mene, Mene, Tekel, Upharsin hung kijih a. Chujou jeh a Daniel in hichu ahin ledoh jou jou a chu Medo Persia te Cyrus lamkaina a hung lut uva Babylon lenggam chu hiche jana chu avaihomna, alalna, abol thei nau se ana suhbei a, conquer ana hi ahi. Ipi ti Cyrus in Babylon ana jo ham, ipi technique aman ham, ti ho jong Bible in kichen tah a sei soh kei Daniel a. Hia chu Daniel lekhabu jong in sim diu, in het soh kei diu ahi. Oh, alou a loupi ahi. Ahinla chu chu tunia isei man diu ahipon. Tunia isei nompi pen chu hiche Babylon lenggam a kona tu eiho phat na spiritual Babylon, Babylon lhagao kiti pen chu ihet them thei na diuva ihin jildoh got diu chu ahi ahi. Ahile, hitobang tah Babylon lenggam chu Medo Persia te khut a ana kichai tan ahi. Ahinla Babylon lenggam hoilai tah Golden Age of Babylon kiti hi ihet bang uva Nebuchadnezzar leng vaipoh phat sung chu ana hi ahin. Hiche phat laitah hi Pathen in 6th century BC lai vel ahin, Pathen in Nebuchadnezzar lengpa hi jan khat chu mang gimnei tah ape tan ahi. Hiche amang a chun milim lentah amun, hiche milim chu aluchang sana ahin, a-om dangka ahin, abana akeng, amalphei sese sumeng, akeng sese thih, akeng jung sese thih le lei kihal. Chuteng tahle milim chu avet vet laitah chun, mol sangtah a konin songtum khat, mihem khut a kona hilou khat ahung lengin milim chu asep tal deh tai, ti hiche mang chungchang chu ana mu ahi. Amang chu ipi seina ahi a, ipi vetsahna ahi a, ipi hung lhung ding ham, ti ho chu Pathen in Daniel mangcha Nebuchadnezzar henga chu hilchetna ana bolsah e. Chuteng tahle mang ana ledohpeh tai ti chu kichen tah a imu soh keiu chu ahi. Hichu hi a chapter ihung lhun teng tah u jongle Daniel lekhabu a ban neicha detail tah in isei soh kei diu ahin, tunia isei nom pen chu ana sei phat jing hite uve. Hitichun Daniel in amang chu aledohpeh tan. Daniel bung 2 chang 38, 39 chu sim a ahile, lengpa sana luchang laitah chu nangma nahi. Hichu Babylon lenggam ahi, atina ahi. Last day lampang mong mong vetsahna dinga prophecy hung kipatna jouse Pathen in Babylon lenggam a kona vetsahna ahin pe ahi ti kichen tah a kimu ahi. Hitichun Daniel in sana luchang laitah chu Babylon lenggam ahi tin Nebuchadnezzar henga chu ana seipeh tan. Abanin Babylon kichai jou teng tahle lenggam lhasam khat hung doh kit ding, hichu Medo Persia hi kit ding, aban le Greece, aban le Rome, aban le divided nation of Rome, tia tu eiho khang chan gei ahin vetsah ahi chu. Ahinla kasopi teho, amang chungchang a patna leiset a thil hung lhung ding, amakhoa hung lhung ding ho chu Nebuchadnezzar akipah tapon ahi. Hia chu Nebuchadnezzar ipi abol tam? Leiset lenggam hi tonsot a Babylon bouseh hi lal jing ding ahi. Lenggam koimachan Babylon hi akhel lhah theilou ding ahi ti vetsahna in, Dura phaicham a sana milim lentah apum changa sana jingin atungdoh tan ahi. Pathen in amanga milim avetsahna toh kikal le douna dinga chu hiche milim hi asem ahi. Pathen chun sana milim chu, sana luchang laitah chu Babylon lenggam vaihom vetsahna, chujou teng tahle lenggam khat hung doh ding, aban tahle lenggam khat hung doh ding, aban neicha lenggam hung doh ding tia ahilna ahi. Nebuchadnezzar hiche chu noplou vetsahna le, kanom poi, kanom himhim poi, kei bouseh hi leng kahi jing ding ahi ti vetsahna dinga apum changa Dura phaicham a sana milim ana tundoh. Hiche sana milim chu atundoh kiu hilouvin, hiche sana milim angsunga chu mi jouse bohkhup kit ding ati ahi. Mi jousen ahao ding ati ahi. Daniel bung 3 chang 6 chu isim a ahile, chule koi hile bohkhup ma haolou a chu, chuche nidan mama chu meilhum sunga kiseplut ding ahi. Hitia chu Nebuchadnezzar chun Pathen in future ding asei ahung lhung ho jouse chu tintanna ding, ama lunglam joh a hi history joh chu pui ding, world history joh chu lhunsah ding ti hi Nebuchadnezzar in ana tup ma, hingjing Pathen plan pen chu aman akhel thei ding ahisah a, hitia chu Pathen douna ana toh ahi. Hia chu Nebuchadnezzar umchan hi vet teng le kasopi teho, Pathen hi ding, min eihou ding, chuteng tahle eisakhu dan noiya chu mi jouse kon ding ti chu hichu. Ahinla kasopi teho, Babylon lenggam kitundoh masanga jong hi mi khat hi ana umin, ama jong chu Pathen ana kisah nom a, hou ana dei a, Pathen sanga sangjo le chungsang jo a kal ding ana gu khat ana umin ahi. Ama chu koima dang hipon, Lucifer iti pau chu ana hin ahi. Isaiah bung 14, chang 13 apat 14. Ajeh chu nangin nalungsunga keima vana kaltou vingting, Pathen ahsi ho chungvuma kalaltouna kidop sanging kating, mipi kikhom ho lhang sunga sahlam sanga touving kate natin ahi. Meilhang ho chungvuma kaltou ving kating, chungnung penpa bangin kidom sang kate natin ahi. Imu chu na, Lucifer kichoisangna le akiloupisahna, Pathen akisah nomna pa chu. Chule hiche tobang chet a chu Babylon chungchang hi Bible hitia isei kit chu. Isaiah bung 47 chang 10, ajeh chu nakhansetna natahsan in, koiman eimu poi natin ahi. Nachihna le nahetna in naheimang tan, nalungsunga keima kahi, kei tailou adang himhim aumpoi natin ahi. Kei tailou adang himhim aumpoi natin ahi. Hia chu ivetna hile, Nebuchadnezzar, Babylon lengpa le Lucifer kichoisangna kibang chet hi chu kasopi teho. Ani lhona, kei tailou koima dang aumpoi, ati cheh lhon ahi. Pathen kihisah nom lhon ahi. Hou adei cheh lhon ahi. Mi jouse anga kon ding adei lhon ahi. Ani lhona, akichoisangna lhon hi kibang chet ahin, ahinla ihet diu khat chu, Pathen tailou a midang khat, Pathen kihisahna ahin nei a, kichoisangna ahin nei a, keima tailou koima dang aum thei poi, tia chapouna ahin nei teng tahle, hitobang chu Pathen lhem ahin, Pathen douna ahi ti kichen tah Pathen thun eihil u ahi. Ajeh chu Pathen thun kichen tah in aseiyin, Isaiah bung 46 chang 9 na a, Keima Pakai kahin, adang khatcha aumpoi. Keima Pathen kahin, kei tobang himhim adang koimacha aumpoi, ati. Hia chu ivet ti ngai le, van Pathen kichoisang le, van Pathen lalna le, van Pathen loupina jouse chu ama teni chunga akilah lhon ahin. Babylon lengpa Nebuchadnezzar le Lucifer kichoisang ngai, thakhat ahi lhon e ti chu kichen tah a kimu ahi. Hiche jeh a chu Bible hin Satan hi Babylon lengpa tia jong akou ahi. Isaiah bung 14 chang 4na chu ivet nai le, chutia chu nangman Babylon lengpa douna a hiche thuchih hi namanchah a nasei ding ahi. Iti le mi sugentheipa chu iti bei hitam, sana khopi chu iti kichai hitam, ati. Babylon lengpa Nebuchadnezzar kichoisang le Satan hina chu kitohchat ani lhon a Pathen kisah nom lhon cheh ahi jeh a chu Bible in Lucifer jong hi Babylon lengpa tia akou ahi. Ahinla hiche politically a lah ding ahipon, lhagao thudol, tahsan thudol a kihilna aman ding ahi ti chu kichen tah a Pathen thun eihil u ahi. Chule hiche Babylon lengpa Satan kitipa chu Bible hitin aseiyin, First John bung 3 chang 8na, chonset bol a chu Diabol ahi, ajeh chu Diabol chu atil abul a pat a chonset bolpa ahi. Chonsetna, phatmona, gitlouna jouse kiti Satan a hung kon ahi. Hijeh chun Nebuchadnezzar chonsetna le gitlouna jouse jong chu Satan a hung kon ahin, Babylon kiti teng tahle Babylon lenggam tahtah seina ahitapon, tulai a houdihlou, false worship kiti jouse Babylon ahi, Babylon vetsahna ahi ti chu Pathen thun tunia eikomu nom ahi ti hi amasapen a vantil nina chun eihilchen nom u ahi. Hijeh chun Babylon lengpa dihtah le Pathen douna kiti taphat jouse a lamkai chu Satan ahin ahi. Hichu vantil nina in kichen tah a eihetsah nom chu ahi. Thuphon bung 14 chang 8na. Chuin vantil anina chom khat ama nungna chun achelen, ajon thanhoi jeh a lunghanna lengpi chu, chitin namtin phungtin donsah Babylon khopi chungnung chu achim tai, achim tai, ati ahi. Babylon tahtah seina ahitapon, Babylon lengpa Satan lenggam natohna mun, spiritual Babylon vetsahna chu ahi ti chu kichen tah a Pathen thun eihil u ahi. Hijeh chun vantil nina in Babylon khopi chungnung tah chu achim tai, achim tai tia asei pen hi Babylon lenggam tahtah masang laiya um pen chu kiseina hitalouvin, masang laiya Babylon lenggam tahtah pen ana kisuhmang le ana kisuhchim tobanga chu tuni nununga hi Babylon dang khat hung chimlha kit ding ahi tia Pathen thun eihil nau ahi. Hiche Babylon dang kiti pen chu spiritual Babylon, houbung dihlou, kihilna lhem, false doctrine sunga kipunkhomna chu kiseina ahin, hiche chu vantil in achim tai, achim tai, ati ahi. Tunia hiche Babylon khopi sunga chu na um ham, ahilou ahile apam langa na um hitam? Pathen in nahin ding le nasochat ding adei behseh jeh a, oging tah a lhang ahin sap ma, hiche kipan thupha hi nahetsah ahi. Hijeh chun ilungkot u hong soh kei hitiuvin, huhhingna thupha, Pathen kouna nunung, lhang kisam nunung pen hi aphat chan kisan hitiuvin, khothegeh in ngai hitiuve ti chu Pakai mina ikitepnau ahin. Chuteng tahle hiche vantil nina thusap pen hi chamkim keiya next episode na ihet be nau um kit ding ahi e. Hijeh chun Pathen thu ngai kit dingin ana kigo soh kei kit hitiuvin, abana ikimu kit kahseuvin Pathen in eiumpi cheh tauhen.